tulang ladang padi di baru rabah balun rabah nak kama ditepokan disiko hati mangkonyo rusuah sore disimpan nala hilang guru disuruh kok amati kok kaji terbalik balun pai nak kama ditanyakan karimo ke sawah balun padi sipumi mudo baru ilikan kampung biak-biak baranti tentang sungai rotan tasuo sakali balun mencibo ikola baru tagak disuruh mamaninya babantak kama dilakat antah sape antah cebada ramo-ramo di dalam gantang antah leka dape antah kaina kaji lalamu tak berulang tapi samantang tumba itu rabah kok condong si kadudua batang si tawarang patakan titah batolong kenan dudua gawa ke Allah terpulangkan semua di lambah babayo kariang ditimbu orang kapakan baribu titah di kapalo diminta maaf di kailan Saudi salam 100 sambah Saudi ke pengulu titah tatabuh dengan kami urun diang balega di narate salam batampan padombo panek menjadi parantian patang menjadi pamalaban biduak tatumbuak lata sawah kato tadapek lata pikir palitu api an yang uli bicara dalam sabah barang menerkam tapi samantang tumba itu kota taimbo tak bilang namo, kota tato tak puji gala, kota tak sambah tersusunyari. Maaf dipinta banyak-banyak. Nansi jolong tagak dilambah memakai baju beludu gandum. Kok tak dorong ambo menambah satu gawa beri buangku. Sabare bungkanam piawai nareco luruh main daun indak basibak jawab sisia. Walau bahinggo jawab bateh batin diadai kesadonyo. Kalalawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadapiah. Koknya gawa tolong ditimbang jika dia dosa ampun dia bataga batu palano sampai orang membuat saka tagak basa bakarano desa pakai silang nama pangka menyurek dia tekun mengarang di tapak tangan melompe basi tumpu mencancang iyo balandasan amada tu basa ambo mantangan sambah tapi sungguh pun ada tu basa nan dihadap sambah sarapek-papek jumlah kato angku memaninya kadang bersahabat wah sarapek nyambung matakan sambah guru-guru alim ulama sataruhnya kepada angku labalabai sarapek nyambung matakan sambah orang tua cerdik pandai sataruhnya kepada orang muda banyak pun wali negari walau nak orang kerapatan sarapek nyambung matakan sambah pulang sambah hamba itu kama datuk resah. Artinya, sungguh pun surang 2 Jawa 3 itu sampai ambo mantakan sambah, maka sadapeknya lah, angku mamaninya nang gadang besar batuah, guru-guru, alim ulama, imam katik labai pegawai, orang tua cadik pandai seharusnya kepada orang muda, banyak pun wali negari walau nak orang kerapatan. Iyalah yang dilingkung tabi disungkui atau di tanah-tanah yang lebar nangko. Adapun sambah hambo itu indak dibilang indak diatuk anyola gala akan pembilang akan patok mempermuliakan sambah. Sambah hambo itu ambo pembelokkan kepada jumalah hukumat ini nang gadang besar batuah. Guru-guru, alim ulama, imam katik labai pegawai. Orang tua cerdik pandai. Satarunya kepada orang muda banyak pun wali negari walau nak orang kerapatan. Pulang sambah itu kama datuk nang besar. Rupanya kan dipulangkan kama datuk besar. Dia waru diang nan sapatah dia kia kato nan sebuah dibatin semua di kandungnya ditiliat taga disambah ditimbang ma alun kato aluran adai nama pakai pusako no bungguhai dek jauh jalang majalang di ampie tuik menuhui baana wa katui kopini dek karanola dua angku madinya nang gadang besar batua guru-guru alim ulama sataruhnya kepada angku labalabai orang tua cerdik pandai sataruhnya kepada orang muda banyak pun wali negari walau nak orang kerapatan. Iyalah di perseluan perjamuan ini. Madiaga dalam hati ditimbang sekiro-kiro. Setimbang mungkinlah patui rasanya. Kami dia tersilang nama bangka pokok kerajon berjunjung suatu dialek nama janang. Ndak menyebut nantakana di hati takilan di mato. Banyak likut laibana nantakana itu dalam penimbangan jumlah hantu maknanya. Jika bukan kembalikan kato. Sekian sama aja kita dipulangkan kepada jumalah hukuman ini negadang bersama tua. Guru-guru, imam katik labai pegawai, orang tua cerdik pandai.
Satarunya kepada orang muda bayar oleh negari walau na orang kerabatan pulang sambah itu kama ada tu besar. Iya. Udah. Perintah mak. Ya. Bawa duduk tadi tewana ambonan dibawa. Tapi sungguh pun ambonan dibawa tewana kini ko kita tenamun nenek mama lah. Iya. Sampai hati imam abai pegawai. Bana mak. Cuman kerana kini hari labah tinggi ya. Iya. Hati bana udah untuk masuk kerja Iya. Kini betul dah. Ya. Kerana tersabut duduk jadi, hati bana kita duduk bersama-sama. Ya. Berjalan bayu, berketua mula. Lah sampai mak. Ya. Sepanjang wanita nama tadi ia lalu jalan nama tampuah. Pun lah bana katuna bersabut dalam hari juga lebih. Mati tiup berjalan bayu berketua mula. Kini mak, dia karena kelai kebangga ukur je jangkau isinya bari juga lebih. InsyaAllah menanti dan mohon tangtup. Bah, bawa bayu dulu. Menanti mu mak. Mas tempoh dia tadi, dia ambon banji kini ambo pulau na pe budak. InsyaAllah kita mau sekolah tak. Abana lah janji nak buat apa kau pakai pemuda tadi, bunyi-bunyi dia pemuda, arti bana dia menembang hari Ya. Masih pemuda, arti bana pemuda nak macam jangan. Ya. Tentang tu kan baluangan. Iyalah. Bah tentang tu pemuda lah dapat kami yang golek-golek pijak sayang antara kita balik timba. Pokoknya kita nak hadir lah. Iyalah. Tantang tu pemuda. Ya. InsyaAllah kami luangan. Sampai mak. Alah. Artinya sepanjang kawan lama tadi dia lalu berjalan dengan tempuh lah bana katulang tersebut dalam bari juga lebih dan cupak dengan gantang lah di lingkung ada sampai si perang kayu nombor bawaan kandak capek bagian tidak tekun bah kini dia kerana kandak lah boleh tidak lah berlaku ibarat jalan lah beluang sama antang tu insyaAllah sekira kata amu terabian kama ada tu aja penitan Yo. tapi sungguh kepala ada tu penitan serapetnya lah jumlah hukuman ini yang kadang sahabat tua satarunya kepada guru-guru alim ulama imam khatib labai pegawai orang tu cerdik pandai satarunya kepada kepala orang muda banyak pun wali negeri walau nak orang kerakatan pulang dia semua mbak kamar tua Yo. rupanya kan dipulangkan kamar tua sungguh pun kamar tua memantakan sambak maka serapetnya lah angku pengulu ambo dan gadang bahasa batua nan tahu nan cerdik pandai. Adapun pengulu ambo itu ialah nambo dek tunggang berpucuk boleh kali ada batang di bago tempu alui tangkai sapu ulu aye picuran buluh pusik jalo kumpulan tadi aye janiah tapian suci minuman kami di nagari sungguh pun iyo sado itu maka serapeknya lah angku ju tuangku guru-guru ambo nan sesi sidang di jemaah nan nampek jurai di musajid iyo lah cara tiado kabue padito tiado padam sungguh pun iyo sada itu maku sadapeknya lah sanak saudara ambo bayan dan hadir kasadonyo sesi pondok nan panjang sebujur pondok nan panjang nangko sehingga paran picang membulintang turun bandui mipih membulintang nanya laki patatah japatiti tilabuang basan yang baka ditiriak jampu kaki terlalu urang kebaruhan dari ujung sampai ke pangka, dari tengah sampai ke tepi, dari jorong sampai ke haluan, menjorok bapanta-panta, melimpah lalu ke halaman. Perasian panenang lalu kucimpuang pemainan mandi, kotak terbilang juta tok samba aja simpuah menjalani. Bamulo ambo kamarambah baringin jatuh tertimpo, ani kasih darai badarai. Bamulo ambo kamanyambah bari izin bulialah izin dengan tuo, bukan doa ambo cedik pandai. Rumah bagonjong di selubuak ke kida jalan labuh taga paga batung sebalik kabe mama disambah sedang duduk ambo menyambah sambil taga maaf selalu dinerape daun keladi dalam pala ditungkuh jalangan baju eloklah puji di banyak tando hormat ke pengudu bari basambai langan baju kesumbu tariak keguntiangan kurarai bajai tapi adai bertamu ju pengulu pusaku kato disambahan tando hormat bebutih hati lai jiruang ka babucuak tagarendiang de teh balai baju si jarum tak basuntak tersangkut di bawah balai kurang ko lai ka bautuk buat sentiang ko lai ka babilai di angku pengulu ambo dan gadang bersama tua nan tahu nan cedia pandai menaruak pangkahulu si jarum kurang pekodian ko elok atoknya denan dahulu ko kurang susunya dek kami dan kudian tantangan duduk angku maninya dengan gadang besar batua
guru-guru, alim ulama, imam khatib, labai pegawai. Orang tua jadi pandai sarunya kepada kepala orang muda. Bayak pun wali negari walau nak orang kerapatan. Kok salah banang nambah kain. Kok tak elok susunnya nambah siriah. Kok tak rancak karangnya nambah bunga. Kok tak elok aluhnya nambah banyak. Kok tak ancak didinya nambah amatui. Santangko mana tua, kok menaruh kami kilau je kilapat gawa je siasat. Simutalah minta nak diberi resi, serta minta dimaafkan. Sekian sembah kita dipulangkan kepada jemalah hukuman ini yang kadang masyarakat tua. Guru-guru alim ulama seterusnya kepada angku labai-labai. Orang tua cajak pandai seterusnya kepada kepala orang muda banyak pun wali negari. Walau nak orang kerapatan, pulang sama ilmu itu kepada mana kuasa. Yo. 20 muda. Manita mak. Bawa ke 20 muda tadi ambunan imbau tapi sungguh pun ambunan imbau arti pada kini ko saudara kami kita yang hadirlah Iya dalam jamuan engkau. Iya arti bana bana ka 10 muda dan ke bawah nak pakai kami tantang penduduk dua Iya mak. nak kata di kabuhan atau nak tak kiri di kanan. Iya Ini itu bermuda. Iya mak. Dek karena kita lima sama bermuda. Iya Berjalan bayu paketung lah. InsyaAllah bermuda santai. Menanti yang boleh pernikahan. Mobil lo. Jadi mak. Dia bermuda. Manita mak. Bawa kue tadi dia bermuda. Ambon berjanji. Kini yang belum nampak lihat. InsyaAllah mak. Dia bermuda. Iya Awana lah janji nak buat sampai ke bermuda. Tentu manci golek dan segolek. Iya. Bicara sayang antara kami atas nama nenek amak. Isi kata kita nak duduk Iya di lah. bawah belerong engkau. Iya lah. Arti benar kini nan 10-20 kaban kepada kami Iya. tentang pada duduk. Iya Pada di atas tak bawahan atau kiri tak kanan. Iya Tentang tu belum mudah rasu-rasu alah timbul nan tapi dah belum mudah. Dah sampai mak. Alah. Artinya menenggak merundiang nama tadi lah sanang sudah mati sajuk di guru-guru deh. Bahagia ini tiap tentang dua. Iyalah dia kuat tabang tibo lagi di bari payah makan. Senangkan hati silang membangkakan benar itu mak. Yo. Artinya dia karena kandak lah buliah tintak lah berlaku senang dia ti sajuk di kiro-kiro. Bahannya lagi ini tiap tentang keduduan. Sawah laweh dia gih bapa matang ladang laweh dia gih babintala. Kok dagih lah bakat terjunan tanang lah bamaru. Mati lah bakuwe hilang lah berimbo. Karatah di gulung dawa disimpan. Berjalan berhenti bakat tua sudah. Kita tentang pihak baru dia. Jadi. Tan. Yo. Tapi sungguh pun kamar tu serpeknya jumlah kuman ini yang kadang masa betua. Satarunya kepada guru-guru. Alim ulama imam khatib labai pegawai. Kurang tua jadi pandai satarunya kepada orang muda. Banyak pun wali negari walau nak orang kerapatan. Pulang dia sembah hamba kamar tua. Ya. Artinya tentang itu terletak kot yang di hulu di bawah gumpalan tadi kau dikaji asanan dah ulu 3-5 nan terjadi. Pertama baso jabasi, kedua sembah menyembah, ketiga si aja pinang. Mas sembah menyembah dalam adat tadi batali ke undang-undang tak pakai jabaso bayat tak bawa je mulut manih. Mulut manih telempong kato nama naruah gulu di biti beramu adat sopan santun. Banyak lagi ni mana tu dek karena menimbang kita kok siang babi lagi malam lagi minyak. Bah kini jarum jam babu kaju. Bana dek kami silang nambah pangka. Dek karena lah basi capek kaki beringan tangan acang jajanang urang salapan janang alek. Menatiangkan siriah ke hadapan angku mak nini anang gadang besar batua. Guru-guru alim ulama sataruhnya kepada angku labalabai orang tua cedik pandai. Sataruhnya kepada kepala orang muda. Banyak pun wali negari walau nak orang kerapatan. Masih terletak dalam carano benjari no ali na bokui balingka jo kacino. Pucuk rabuangnya bakuliliang tanjung baliknya bayangan pisak selayang-layang mandi. Secampung indaknya basah bakantang idang jamuan. Dari taluak tanang silangau bukan kapalang indah carano bukan batuah-tuah sajo ti urat di urang kerapatan. Bukan batareh-tareh sajo kilo memangmuni amuan. Mapantang idang di jamuan malang pelakuan andoan. Banyak lagi ni. Akacino tindia batindia panindia lawan nang kadatang kalau paku guling gamlalok tali aye ngamulo sandiang. Abi khawatir orang tukang carano sudah tukangnya mati nan tak dapat ditiru lagi.
Di tepi samui beriang di tengah awan bajanku sudah balampok batadah pulau. Pihak kapadodo tadahnya batadah pulau dengan pinggan buatan di babiri sehari cando mencetak, 2 hari cando membakar, 3 hari kili keluar. Mah dibawa ke pasar Rami di Bali dek sidang nambah pangkar dia takkan carano di akhirnya. Pihak kapadodo lampu nan dari Banjarmasin buatan gadih juga diman. Basari urang nang kepandai entah ko anak Rio Pari. Dari Cino penjahit datang dari Bugih Kulindam Tibo di Banuruhun dipertemukan. Mah baratui penjahit nama makan baribu Kulindam nama yang ragam ukit tika manikam geso samudahan kecil samuran tiang camuak mencamuak samunya. Cancang tak jadi uki sudah ragam tak jadi jikut jadi malatunati. Cabiak sama to baja rumeh arago bertambah maju. Parmato banyak nalalo intangnya korong bakaniangan korong paulu ingkiniang tiang walu Indo banai. Ambu di sesok kembang entiang di simba alang kedek kemilir kecahayonya. Kalangi bawa yang kuning ke bumi bawa yang hijau. Mah lalimu anggang nalalare lah naman son tak pulang sakandang para pati tabasuo ulah de mabuak cahayonya. Mah pihak kapadodang isinya nan takilon-kilon di kunang-kunang urang peladang. Melihat menilau ambo penulun antah muyo kata orang. Duto orang ambo tak tahu, bohong ambo tak satu. Kaba orang ambo kabakan baisi sia selangkoknya. Siria hudang tampuaknya arif buku ameh gagang suaso siria kuniang menguku balam. Siria serupo alang tabang kuniangnya alang rasu. Namu abana kami menanam bijau tak kama kali cari. Bumi pananam kota elok. Talatak dalam cara no menjadi ada di pusako babakai kanjuo sampai kini. Jika dimakan sirih nantun sarinyo naik ke mungko kalik nalapai kapidaman manih nak tinggal di rangkuangan. Basuluah bamatuagi bagalanggang matorang banyak. Sirah bibi orang memakan sanang hati orang mencaya tandonya kita kedamuan. Ulah dek sirih anu cabat. Pihak kapado do pinang matuntak jo batuntun pinang rangga duit pakandangan pinang rasun di bala dua pinang biluluak di bala tigo di bala lalu di parampe. Tumbuh di tengah lawi basah antara kian jo kamari. Jika dia tong jo tingginya jajau-jajauan rendahnya jangkauan. Akan tetapi lah setahun tupai dia memanjek. Lah huncang kuku dia menukih lah masulah lah buat dia merentak. Lah merancang bulu di badan baru ketibuat teh pinang. Mah 6 bulan silodang jatuh dari Maulid ke Puaso. Jatuh pala buah pedang tibo di Rawi Maharulah di tanah di alun ketek-ketek. Tibo di Pasir Kaliarangan. Tibo di Pasir Kaliarangan diambil di cati bilang pandai dibawa ke Pagawuriong. Bertamu juga sampai balai. Mangkudun di Sumania Indomo di Suraso tuan gadang di Batipuah tuan Kadi di Padang Gantiang. Maka dicarilah bab nambah pasal 100 matan jemaah. Walaupun hadis juga dalil 100 qiyas jo ijma. Mah termasuk pinang dalam lengkok Syria. Terletak dalam cara no menjadi adat je pusako berbakai kan juga sampai kini. Mah jika dimakan pinang nantun sarinyo naik ke mungko kalik nalapai kapidoman mani nak ali karangkuangan. Jadi ubek jadi penawa penyakit hilang tak batantu abi dikira angin dari hanya dibawa aye ulah de pinang nang kono. Pihak kapadodo sadanya sada putih kadang bajintan dikipek di ambai-ambai setahun dengan gambuk 3 bulan di lengok Cino. Ditumbuak je langsung baru jolong sudah alunya lariak di momani poltan kudo di halaman. Di halaman batu bersusun batu putih bagai begiliang urai terserak raso hilang di tekando. Gadih menumbuak jolong pandai ayam mengakeh jolong turun. Gandang lasung cando bakindang setuan tak duo dan tamnyo. Kadang babunyi di nan tinggi, kadang babunyi di nan rendah. Baadap tawang-tawang sebagai rabak bansi Cino. Lah sudah kadang ditumbuak menjadi sadah pendapatan. Dipadik jari manih diisahkan kampu tangan. Sepali 10 hames sekadam sekati 5. Masang kalua masang kanwa. Terletak dalam cerano menjadi adat di pusako berpakaikan jiwa sampai kini. Jika dimakan sadahanan pun sarinyo naik ke mungko kalik nalapai kapidoman mani nak tarui karangkuangan. Hati dingin jantung lah tawa ulah dek sadahanan ko jiwa. Pihak kapadodo kambianyo kambi dadiah ampang ulu selayang daunnya capuak rajo-rajo tumbuh di tanah Kaliarangan. Bujang mambiak jolong pandai kilangan baru betukai. Lama suak cando daun kambi pisawai tingkih tadi kana kilangan lalenong sendirinya.
masam parah masih tak batido gatah nak cari cetakan nan dari kilo-kilo. Majiko de tong gambien sudah sejak dahulu sampai kini. Dek itu indak kata tong Allah dan Rasul yang ketahu. Terletak dalam cara no menjadi ada je pusako babakaikan juo sampai kini. Jika dimakan gambien nantun sarinyo naya kemungko kale nalakai kepidoman manina tawi karang kuangan. Hati kareh menjadi lunak pikiran gagah di lambutnya sudah memakan di kamainyo. Terletak dalam cara no menjadi ada ibu sako babakaikan juo sampai kini. Ya kapado do santonyo mayang salido daunyo capuk randalo tumbuh di tengah kalerangan. Diracik siranti ameh di jejui siranti alam. Timbakau sadidi ameh di esok sinan di alam. Bapantang masih kane baneh kariang di ambun tengah malam. Masa jangka panjang jaluenyo seto dilalah api esoknya melingkar koto arumnya melingkar gunung. Terletak juga dalam cara no menjadi ada je pusako babakaikan yo sampai kini. Jika dimakan timakau nantun sarinyo naik kemungko kalek nalapeh kepidaman manih nataruh karang kuangan. Awih lapeh durago hilang ulah dah timakau nang kodwo. Banyak lagi ni. Lakek sapatah pikuah tua mudiakan sawah dia alai diakan sawah dia lo di titi pematang panjang di bawah bantu lembaronyo. Iyo banyak sirih di balai merabak pinang di bangkanyo. Salipik sajo di bawah pulang iyo sarato jalan kono kini terletak dalam carano. Buah bana dek kami silang napapang ka pokok karajo na majunjung suatu dialek na menanam pihak pada sigian nan tata tiang. Sao di singko, sigia di cabiak pinang di gato, gambir dipikir sadar di palik, santo dijalaikan. Dimakan anaknya sakapui surang lah biasa kapui rencak bana. Masak sorang masak bersama perandak boleh kita berlaku. Sekian bana dipulangkan kepada jumlah hukuman ini yang kadang besar bertuah. Guru-guru alim ulama imam khatib labai pegawai. Orang tua cari pandai setarunyo kepada kepala orang muda banyak pun wali negari. Walau na orang kerapatan pulang sama hamba itu agama Datuk Besar. Iyo. Tujuh tambah kepada nama kita yaitu Datuk Besar. Abah ini kita selai lagi. Sama saksi alai. Mari kita skor. Bah. Pulang. Betu mah tamalenggang ateh namo ujung tangan sambung lidah ini mama gayung masambui ketua Jawa kami serahkan sapanua-panuahnya dan tiang putih biang tabuk persiape awannya pun tak soe. Basta po na tadi 22 may mabaw Tapi sungguh pun nambuhan dan rimbau tiap na kita akan namun ini mama imam labai pegawai. Iya lah. Bantu-bantu deduk belum muda Iya. Tiap na kan sigih nama tangan. Iya. Bau pun di sigih belum muda tu balik bambiak bamakan bamasak sekali. Iya lah. Belum muda. Iya. Kau kita kau kampus orang. Mungkin sini yang belum muda. Ya. Capek tadi, capek tambiak, capek tamakan, capek belum tamat saya. Iyalah. Cuma dek kerana kita lewat sama belum muda. Iya. Berjalan nak bayar, bakatun ulah. Alah. Lah. Dek karena oleh kebambia ukur je jangkau isinya baris di bala beh insya-Allah nanti ya mohon tu. Bang mau pion dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Kato sambutan juga kato penghormatan ambo tumpangkan kepada yang telah menyebut jauh lurus. Iyalah. Angku Datuk Basah, Datuk Nando. Sarapek papeknya lah kini ko ateh namun nenek mama silang nambah pangka. Sungguh pun angku Datuk anan ambo sambah aratinya bana kini ko. Nenek mama nang kadang bahasa patuah nang tahu jadi aja pandai. Bapujuk sabana bulek baurek sabana tunggang babatang adek limbagu badahan cepak jo gantang. Nan badaun rimbun jo adek nan babuah kato nan bana. Tiang adek sandi haluan payung panji marawa basa adek kato nyawa nagari. Pusek jalo kumpulan tali kan dua jalo kumpulan ikan aye janiah saya nyolandai minuman orang nagari. Ampunlah bo menyembahkan sembah. Angku imam, angku khatib, angku bila
Tapi sungguh pun seorang baduo nan ambo sambah arati jubana sagalo pegawai negari. Labai imam sarpek tapeknya pegawai negari nan ambo sambah. Urang tuo kapalo mudo manti ulu balang pamuncak nagari saratojo kapalo pemerintahan nan ambo sambah. Angko itu bahasa ambo mengantarkan tambah indak tapi lah indak 100 tambah naon bilang tambah 600 kabake angko itu ambo dibuka tambah. Apo bananan diangkekkan tangan disusunkan jari diantarkan dalam buah pasambahan. Ambo nang kota suruh tasarayo dek silang nambah pangka karajo nambah pokok. Nak menyampaikan mengimbaukan tuah menyampaikan ni muka suit silang sepangkalan. Nang katurun diangka ambo baco. Dek karan mudo mata ko bau moy sa tahun jagung pada rasa tapua pinang. Aka singkek bandapek kurang adi badali ko disabui katoba misa di santilan. Dimisakan diri ambo kepada bambu. Kok tinggi karano de rueh kok kadang karano de buku to katarana kapua karano de dagyang. Tinggi rueh balun laka sampai kapua dagyang balun laka panuah bakato ganta-ganta takui barun diang tagago-gago sabak di dalam alih rami. Pihak di badan diri ambo nang dek doa bacampur dongang dek nonggong hati di dalam disuruh orang tanam wakan. Sialah orang nama nyuruh iyolah sagalo janang alek kapalo mudo sarato dunia mama. Manih mulik bak tangguli basi tinah kato tak baputih menyuruh menyarayo ambo. Tagak menyembah dalam membaca kebenaran. Menyembah tangan kok menggigih bakato lidah kok gumanta. Kok tumbuh malang jo sasek kok jadi kato-kato gawa kok jadi parundiangan. Lah malu nyo natabo pulang. Tapi kaba Allah mengironyo dek karena baban tatonggo pado bau barek jaringan tentu ka ambo bojo. Iko bana komah nanambo pinta pitunjuk jo pangajar dari angkunan yang mamak nang gadang bahasa badua. Kok singkek tolong diuleh, kok kurang tolong ditukbuak. Kok tasabui ambo dinambana menjadi kebenaran lah anda edinan diangkunin yang mamak gadang bahasa tua. Kok tasabui ambo dinan salah, tolong biasa ke mana kanambana. Sekian bapak sambang kabake angku itu bahasa. Kanda boleh pinta balaku. Sampai walmusku. Ada itu. Hati wana gini oleh maksudku, hati wana tagamang ke jatuh ya. Iya. Sampai kanyo. Bawa pada oleh maksudku kini kok nyampang. Tasipi tolong dikatakan. Tapi tolong dikatakan. Kurang tolong ditukbuak. Oh macam itulah oleh maksudku. Iya. Hati wana kok kurang. Iya. Kurang ada kepenuhan. Misalnya. Lah. Boleh kita pulangkan undian kabake pelumud bapangka. Ya, betul. Bulek sagolek pijak salayang sampai ke alek nina mamak kasadonyo. Ya. Terima kasih banyak. Kapal mudo Iyo, lenggang melintara. abanalah namo imbawakan kabake metek kapal mudo. Dibilang tempo dewari tadi dek kanu jalan dibantangkan, jenjang dikatnakan. Dek mak kapal mudo janjang tabantang ala batingke jalan tabantang ala batampuah. Kalaluane Iya. laba datangkan undiangan saenggut pada undiangan Syria. Iya. Tantang undian Syria nantun tagamange balun bajawe anyi balun basonsong. Iya. Kanda alun dibari pinta alun dipalakukan. Iya. Dicai bule sagole antara nenek mama silang nanya bapangka sarato alek kasamonyo. Iya. Dapek bule nan sagole picak nan salayang. Ibarat gayuang kama nyambui be pun kato nang kama Jawa. Kama mulang nun dia kabake metek kapal mudo. Dapek bule sagole pejak salayang kok buni kuye pelantang jari saluang podo ango. Ambo ta sorua serayo de nenek mama silang bapangka. Itu nang dibanakan kabake metek. Sekian banadul. Lo sampai lenggang. Alah metek. Sepanjang perundang lenggang antara dok kabakeh badan diri ambo. Baru ponyo de lenggang tentang itu. Kali na pertama cameh nang kayu gamang nang kajatua. De karano tasuwa tasigayo. De angku makninya nang gadang basa batua. Tantang ko kok tagamangay minta bajawe anyi na minta bapentasi. Iyo. Kok kungangay minta betukwa sentiang minta dibilay. Baada angku makninya tentang itu. Balahui labeh bapadang leba kanda bulia tinta di pelakuan. Kanda itu lenggang. Iyo. Banyak lagi ni de lenggang. Dek karano nan ba main di ujung kari nan ba balipek di ujung padang
Kini lenggang le kerana ayam la tapaci di juaro, Iyo. padang pula tapaci di panika. Kilek je bayang ambo pakai di lenggang bana tarabi padi tunggu bijo kan bana itu. Iyo. Antang katonan kambajo undian kamu langgayong nakanya mui. Karanda kamu bari pinta kamu tukan. Di lenggang tarabinya naba padi ketumbuhannya naba bijo kan bana itu. Iyo mate. Ini betul lenggang. Iyo. Sabanjang perundang lenggang tadi indak diulang dijajai jawabnya saja di ASEAN. Bade ambo tentang itu. Mana ulang pucuk menjulai nak kayu kena walaupun nak cincin galang lah boleh anda ayah pinjaman tadi. Maga pandangan ambo juga biasa memberikan nak dia biasa berterima. Baat ini deklah di lenggang mana terabi padi tua bejo. Insyaallah lenggang berterima syukur ambo tentang tu. Sampai mete ke belum muda. Mana Kata mete tadi kesimpulannya kita ambil. Arti bana mete kini ko bana saka orang kayu nan suku bahagia. Tio ba kandak tio dia gia. Nan saka ini kandak dibari pinta diperlakukan mete. iyalah. Mete. Baita dah lenggang. Abana larun yang ke ambo kembalikan. Dibalik katonan tadi diulang katonan cako babadiak kato kapangkanyo. Iya. Abana lah kato kapangkanyo. Kalau ndak salah ambo menengah lah disabui di mete dalam perundangan. Bapantun bukan orang muda, ba ibarat bukan orang tua, adih Melayu dinamakan gurindam orang Minangkabau. Iyalah. Babat dia deta basungki tadanga anak balandare minta tabiak mete sedikit gitu ketagak ba ibarat. Iya. Ditetuah dadau badauri bauna orang kabatik kuah letakkan paco dalam limbo. Sungguh pun kita tagak berdiri seperti duduk basimpuah anda membaca urun di anakku. Iya. Putui latanun rambat tagak, putui sahalai dipelinkan. Angku datuk duduk kita baru yang sedang tagak ada yang kayu dimuliakan. Iya. Tak kalau ambo kamarambah hanya kasih badarai-darai baringin jatuh tatimpo. Iya. Tak kalau kamanyambah bukannya kita cadia pandai lah dapat izin dinantuo. Iya. Baburu ke pandai sikit dapat laruso barang kandai di paruk jo pawajanggi kana laruso tantang pinggang baru berhenti kurang bakaja. Iya. Lai baguru balun lai dapat lai baraja balun lai pandai di jalan guru alamati di liek sore nan lah hilang disabut sajo sadonan takana. Iyalah. Kata bui intan dari pagai baca campur dengan pudi tak kadang sajo dalam bulan. Bukannya kita cadia pandai sungguh pun kita tak di limbago kato basampaikan. Iyalah. Manyurek rajo di tengah rumah basirawa biludu ambun kok sasek kita dalam menyembah satu gawa beribu ampun. Iyalah. Ampunlah kamu menyembahkan sambah terapi di hati nurani keluar di hati nan mumin. Nak rajo kawe saja dahulu niat di hati pun lalamu hawa napasu nama rembang. Ubilih nama dayu nama lalai sabak talalai palangkaan. Iyalah. Niat muka suik saja tahun dahulu barulah kini tak sampaikan. Mana? Anak orang di Bangkau lu di balah rotan rampiaman tiok di balah sipi juo. Niat muka suik saja tahunan dahulu siang menjadi angan-angan malam menjadi mimpi juo. Iya. Putih kata yo kala kambiang mencabuk lalu masuk samak dicari-cari tabasubo. Bukannya kita tagak sambiang suruh sirayo nenek mama anda membaca urun di anakku. Iyalah. Nang katurun dia angka dibaca melangkah gayung kabalapih balukih tukang bateriwan basabui kato bahijasi. Mana? Bajanjang naik batanggo turun naik di janjang turun di tanggo bamulai kato di pangkanyo. Iyalah. Abana lah mulai kato di pangkanyo. Dek kanola mencari kato jumu pakai sila. Bui jalan tarikai bayi barai. Putu helimu bana sakah. Yo. Sompo muadi dia gih pada dia kato dia gih bamisa. Ala di kada dia kato komisa palenggang. Iya. Kamu bang majalan lenggang. Dek karena masih mulai angai oli dah mulai kurang bensin lampi api. Yo. Tentang itu pada lenggang minta Israel agak sebentar menambah oli dengan mesin sekian mana ambil. Sampai mati ke Pulau Mudo. Mana tim boleh lenggang? Mak ke Pulau Mudo. Lupa dia mak ke Pulau Mudo. Dek kano tagamang ala bajawe anyu ilah basonsong kanda Allah dibari pinta Allah dipalakukan. Iya. Allah kasanang gaso dalam mati lah sajuk gaso dalam kiro-kiro. Mana? Anyo lai kini bak katu mate dia tadi. Dek karano lamo tagak ala gaso panek lamo duduk ala gaso bosan. Iya. Lamo bajalan bak nasaka mate. Ko minyak laban sudah kurang. Bak kata-kata tentang pada siap kita serahkan berselek kita nak sebentarkan betul. Iya lenggang. Dia ambo tentang penonton mate. Iya. Saya igang tukek je tuga. Tentang penonton insyaallah kita serahkan dulu tentang pada siap. Sarasian kita belum dah. Sama. Undian tu sapulang jadi pada tolai. Patwa. Tu nyoyo. Kau kata putih bantak buat kali ya. Lah.
mangkibateh tikam bunuh padang mendarah biasu ida dia mampeh ini mama tagak tengah-tengah. Jadi gayung sampai ketua jawab dek Tan Malenggang, silakan. Dua jalan kepada dunia. Benar. Kau dikaji jalan kepada Allah ialah iman Islam tauhid ma'rifatullah. Itu naudi kepada Allah Taala. Benar. Kau diketahui jalan kepada dunia, nambah rumah, nambah tangguh, nambah buik, nambah tahun, nambah adat, malimbago, nambah cupak, nambah gantang, iya. nambah ragu, nambah nilai. Benar. Dek kanolah dikaji dua perkara nek kawi de syarat nek lazim de adat. Pertama adat jahiliyah, kedua adat Islamiyah. Jika adat jahiliyah ialah tapuk tari sorak-sorai sabuang judi. Jika adat Islamiyah ialah adat jahiliyah ialah Islamiyah al-aqfisarai wa sakihi. Iyalah. Barang mulu adat itu tidak bercerai dengan syarat, syarat itu tidak bercerai dengan adat. Kalau bercerai batal keduanya. Manalah adat yang tidak bercerai dengan syarat ialah atas dua perkara. Pertama adat yang lazim dan turun kepada syarat. Kedua adat yang dilazimkan dan turun kepada adat. Benar. Jika adat yang dilazimkan turun kepada syarat ialah nambah abab, nambah pasal, nambah kiyih, nambah jimat, nambah lapa, bermakna menentukan sah dengan batal mukaruh jo harus halal jo haram. Benar. Jika adat yang dilazimkan dan turun kepada adat nambah sasuk, berjarami, nambah tungkui, berpanabangan, nambah baris, nambah labih, nambah arah, nambah reco. Kampung batuo indu bamamak nagari bapangulu luak barajo. Benar. Mano nan dikatakan luak nambah rajo. Adapun tak kalau masal dua ulunya sama so alun bara balun balun bakoto baniago balun ba adat balin bago balun ba kampung bahilaman. Mula pangan kau dicalik sama tampak dia sueta temu taso. Minta dia silang nambah pangkang. Ayu terletak minta diminum nasi tedang minta dimakan minta dikaukan tak pakai kita kasadonyo nan ado di dalam boleh nangku kan begitu. Iyalah. Kalau ka ambo seorang ka pancuang putri taganggam are dek kanu tasabui angku nini amak silang nambah pangka bayar pun 100 nini amak alek kasadonyo. Iyo. Jalan dibawa bayo bakato bawa bamula jalan bayo angku nini amak mananti kalau mundur sebentar. Insyaallah Lenggang tapi jalan mona kita sore. Ambo bayo dulu. Undangan sampai ketua sudah nasi terletak kaba minun kaba makan air terletak kaba minun baari kita sewa di Lenggang lai anang ketua kita kemangka Lenggang tekatu kecil pangkat tadi ya tantui kui kepala Lenggang. Dek kanu lagi lebat tambah petang juo ambo lo mengembalikan ke kemak belum udah balik Insyaallah Lenggang. ambo kembalikan Jadi cik